Rayon Sports ni ikipe y'umupira w'amaguru yo mu Rwanda yashinzwe mu mwaka w'1951 i Nyanza. Aha ni mu ntara y'Amajyepfo y'igihugu cy'u Rwanda. Ni imwe mu makipe akomeye kandi akunzwe cyane mu gihugu, izwiho ku izina rya Gikundiro kubera ubwitange n'urukundo rudasanzwe abafana bayo bayifitiye. Iyi kipe kandi ifite amateka akomeye mu mupira w'amaguru w'u Rwanda, aho yagiye yegukana ibikombe bitandukanye mu marushanwa yo mu gihugu ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Muri iki kiganiro rero tugiye kubabwira ibikombe byose Rayon Sports yatwaye n'igihe yayitwariye. Mu by'ukuri ni amateka ku bijyanye n'ibikombe tubazaniye. Iyi ni Menya Nibi Info, kanda subscribe nimba utarayikanda. Reka noneho duhere ku bikombe bya shampiyona y'u Rwanda Rayon Sports yatwaye. Rayon Sports yatwaye ibikombe 9 bya shampiyona y'u Rwanda. Igikombe cya mbere yagitwaye mu mwaka w'1975, igikombe cya kabiri gitwara mu mwaka w'1981, igikombe cya gatatu yagitwaye mu mwaka w'1997, igikombe cya kane gitwara mu mwaka w'1998, igikombe cya gatanu yagitwaye mu mwaka w'2002, igikombe cya gatandatu gitwara mu mwaka w'2004, igikombe cya karindwi yagitwaye mu mwaka w'2013, igikombe cya munani yagitwaye muri 2017, igikombe cya cyenda ari nacyo cya nyuma iheruka gutwara yagitwaye mu mwaka wa 2019. Ikipe kandi mu mwaka w'1981 yabaye ikipe ya mbere mu Rwanda yegukanye igikombe cya shampiyona idatsinzwe umukino n'umwe. Reka noneho twerekeze ku bijyanye n'igikombe cy'amahoro cyangwa se Rwanda Peace Cup. Iyi kipe yatwaye ibikombe 11 byose bya Rwanda Peace Cup. Icya mbere yagitwaye mu mwaka w'1976, kabiri mu mwaka w'1979, gatatu mu mwaka w'1980, kane mu mwaka w'1982, gatanu mu mwaka w'1989, gatandatu mu mwaka w'1993, karindwi mu mwaka w'1995, umunani mu mwaka w'1998, 9 mu mwaka wa 2003, 10 2005, 11 2016, 2023 ari na kiheruka. Iki gikombe kandi gituma Rayon Sports iba ikipe mu makipe afite amateka akomeye mu marushanwa yo mu gihugu, hano mu gihugu cy'u Rwanda. Reka noneho twerekeze ku gikombe cya Sekafa. Igikombe yatwaye ni kimwe, yagitwaye mu mwaka w'1998. Rayon Sports kandi yabaye ikipe ya mbere yo mu Rwanda yegukanye iki gikombe itsinze Malandenge yo muri Zanzibar mu mukino wa nyuma. Reka noneho twerekeze kuri Super Coupe iyi kipe yatwaye mu Rwanda. Ikipe yatwaye ibikombe bitatu byose. Icya mbere yagitwaye 2017, icya kabiri gitwara 2019, icya gatatu gitwara 2023 ejo bundi. Ikipe kandi iyi Super Cup kandi ihuza ikipe yegukanye shampiyona n'iyegukanye igikombe cy'amahoro. Ku bijyanye n'ibindi bikombe iyi kipe yaba yaratwaye, yatwaye igikombe cy'agaciro, twari igikombe cy'intwari, twari igikombe cya Kigali 1100 years jubilee, twari igikombe cya Primus, twari igikombe cya Braudi, twari igikombe cya Ferzabet, twara kandi n'igikombe cyo kurwanya ruswa. Ku bijyanye n'imikino mpuzamahanga, Rayon Sports yabaye ikipe ya mbere yo muri Afurika y'Iburasirazuba igeze mu matsinda ya CAF Confederations Cup mwaka wa 2018, aho yageze muri kimwe cya kane isezererwa na Enyimba yo muri Nigeria. Ku bijyanye n'abafana bayo, Rayon Sports izwiho kugira abafana benshi mu gihugu, aho bivugwa ko irenza 80% by'abafana b'umupira w'amaguru mu Rwanda bayishyigikiye. Ni ikipe y'abaturage itari iya leta cyangwa se y'igisirikare, bigatuma ifatwa nk'ikipe y'ubumwe n'ubwiyunge. Ku bijyanye n'ikibuga ikipe ikiniraho, usanga ikinira kuri Stade Amahoro, niho Rayon Sports yakiniraga imikino yayo ya shampiyona n'indi mikino ikomeye, kandi igakinira nanone kuri Kigali Play Stadium i Nyamirambo, niho Rayon Sports ikinira ubu ngubu nyuma y'ivugururwa ry'iriya stade yubatse i Remera. Ku bijyanye n'umwihariko wa Rayon Sports niyo kipe yonyine mu Rwanda ifite uburenganzira bw'abaturage cyangwa se citizen owned club, aho abafana bayo bagira uruhare mu miyoborere yayo. Ibi bigatuma ifatwa nk'ikipe y'abaturage, ikaba ifitanye umubano udasanzwe n'abafana bayo.
Ndabashimiye mwebwe twabanye, iyi ni Menya n'ibintu. Nimba ari bwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro, ntiwibagirwe gukanda subscribe, ntiwibagirwe kandi no kujya muri comment ngo tubwire ikindi kiganiro twazabakorera. Mbashimiye kuba mwafashe umwanya wanyu mugashyira kuri uno muyoboro. Ibiganiro byacu nakagaruka, ibyiza biri imbere. Ciao ciao.